Hey, from the streets of Assam. Hey, hey, hey. I've been running at the breath, I've been running at the energy. Telling on your friends, I don't wanna be a friend of me. You making up lies, so I'm getting all the penalties. I wanna talk about the street and talking to an enemy. You've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but you act like that. Like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times are hard, and when you left got hard, and my bed got cold, and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you. Why I pray for the rain when the skies are blue. I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight, and we could talk it through. Hey. Oi, bro. এতিয়া অলপ আছামিজত দিয়া বে Okay, bro. দিছো শুনা তেন্তে Hey, দুদিনীয়া জীৱনত বিচাৰিলো সুখ মই তেতিয়া মোক শিকালি তই কেনেকে যে প্ৰেম হয় আগতে ভাবোতে তোৰ কথা মোৰ ভয় হয় কৈছিলি মোক তই নেযাও মোক এৰি থৈ now I'm changed now I'm a bad boy সেইটো চেপ্টাৰ কৰিলো মই একেবাৰে ক্লোজ তাইৰ লগত হৈছিলে মোৰ বহুত টাইম লুজ now I'm gonna be always overdose yeah now I'm gonna be always overdose মোৰ লাগে এনেকুৱা we are a gang উল্টা পুল্টা দেখিলে ডাইৰেক্ট কৰিম জেং ভাঙি দিম ডিঙিটোৰ কাটিম তোৰ ঠেং তাৰ পিছত হ'ব তোৰ মাদাৰফাকিং বেং বেং এদিন ক'ব নেট শ্ল' এদিন ক'ব চাৰ্জ নাই বুজি যাবি তই তেতিয়া সেই প্ৰেমৰ আশা নাই ব্ৰেকআপৰ পিছত ক'ব অ' ভাই সেই বিছজনীয়ে মোক এৰি পিনি গুচি যায় Hashtag Assamolora.